Hung sao kit din. Ale Adventist te hin cha jong, coffee jong adon pouve ati. Ibola hiche ho chu kidon lou dem, ulen chun. Asei le pha. Kipa ume, achom thei pen in gasei leng na. Ajo langa kana sei vantil thum thupoh la amasapen kana sei a, itahsa chunga Pathen choi-at ding ti kana sei toh lhon chun. Itahsau hi Pathen in adam thei ding adei na. Leiset ana sem lai jong Pathen in achate hi ahoi hoi, atheng theng, adam theina diu neh ding ana seipeh chu. Eihon naosen in nei vang le na, ahung khan a, adam thei dinga, atheng theng, ahoi hoi, apha pha inehsah banga hi na. Pathen hin idam thei diu asei chu. Ingailut jiu a. So, hia chu, itahsa hi adam thei ngai hin. Alhagao theng chen ahin na. Hiche chu, hiche suboh ho chu kasuhmang ding ati chu. Hia chu, chule, anina chu, Pathen thu sompi chu tolthat ahin ti chu. Tolthat koi le tolthat chu, vangam lhung lou ding ahi ti chu. Ama le ama kithat ho hi tolthat ahi chu. Na, suicide. Chong hi vangam lhung lou ding. Hia chu neh kitup lou jeh a ihinkho kisuhchom thei ahi na. Hiche lah a chu cha le coffee hi gu um ahi. Sappao a gu chu caffeine akitin ahi na. Hiche caffeine hi poisonous tah ahi. Hiche hin itahsa chunga hi natna tamtah alhunsah a. Hiche neh don jeh a hi natna ichunga hung chu a, itahsa i organ ho hoilai ho asuhsetna tah le ihinkho chama kithi thei ahi na. Apet pen a idon a akithi lou jeh a chu hon gu neh a kigel lou hi chu na. Hia chu, ju ho aneh uva, drug ho aneh u le mi thi pai pai chu na. Ahinla, hiche ho hi, hiche ho gu um ahi chu na. Tabanga hiche ho hi gu um ahi. Ahinla chu. Umdan chu gu hat jep, awal jep, alhom jep, atam jep um dan. Hia chu hiche gu ineh ho chu. Ahilou le, hiche cha le coffee a hiche chu idon a le itahsa idam thei poi. Tua natna tamtah cha don ho, coffee neh hon. Ipi ham, aphatna ijat jat sei jongle. Hiche khun, ihinkho hin nasatah a asukha ahi. Inam thei ahi na. Hijeh a chu mi tamtah hinkho thina natoh ho tamtah hiche ho don jeh a, natna tamtah ana kai jong um ahi na. Hiche ho hin, apet pen a ikijam jing lou jeh uva chu ijai gel lou ahi. Hia chu Pathen chen, Lhagao Theng chenna itahsau hi adam thei ding adei in. Hiche adam thei lou a, ei le ei kibol jeh a chu thina itoh le, tolthat toh kibang kihi na. Hia chu tahsa dam thei angai in, na. Chule Pathen dan jui a, tolthat lou jong angai in. Hia chu, hiche coffee ho, cha ho hi, neh aphat lou jeh a chu, tahsa dam thei dinga chu. Pathen chate chun, na. Pathen eipeh itahsau, athisan thengtah ichohdoh itahsau, ikepbit thei diu ahi. Hiche hi ineh u idon lou diu hi. Pha ahi na. Ti chu gasei doh nom hi chomkim.